Me·chik bi·sa saksako kal·akani gimin East Garo Hills a·jani Police Constable saksako rima. Mahaskula jolrangko Meghalaya a·dokni Chief Minister re·angenba nipilnaba donga aro Sijuna gital block-ko songna gita approve ka·manaha. Assembly Building-ni protchong be·groani gimin sakki ba chong·motko IIT-ni gita da·aloni mesokna gita a·bachengenok. Simarini dam 39 songrang Assam EPIC ba Assamni Election Identity Card-ko galenba Meghalaya a·dokon songdongna gita paragataha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborraniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. East Garo Hills a·jao bilsi 8 ong·gipa me·chik bi·sa saksako jean badangmil sal somoio kragija dakenba kal·akani gimin Unarmed Branch Constable Ajay ba Ch Marakko rim·enba patoknoko donangachim. Ia mandeko da·o sastinangko on·angna gita paragataha. East Garo Hills a·jani Superintendent of Police SP Bruno A Sangmani koborna ia dake talatanirangko man·soaha. Ia dos dakgipa mandeni kosako kragija kamrangko ka·ahani gimin noktangni manderangni jakchi FIR ka·anirangko man·soani ja·man police-rang dos dakgipa mandeko rim·na gita re·angaha. Iani ja·man uko custody-o donangaha. Ia constable-ni kosako Williamnagar Women Police Station-o FIR ka·ako man·soani ja·manba ia constable-ko rim·enba uni kosako investigation ba sandirokani officer-rang aro Williamnagar Women's Police Station-ni officer in charge charge sheet file-ko ka·achiminba u·iatanirangko on·angaha. Ia nikgipa obostarang ong·engon dos dakgipa constable-ni kosako East Garo Hills a·jani District and Session Judge and POCSO-ni Special Judge re·anggipa May jani 31 tariko mangmangsan bichal ka·aniko dakaha. Uni kosako chu·onga gita sakkirangko man·ani ja·mano uko gong 10,000 daiko gamchina gita ge·etaha aro bilsi 5-na patoknoko donchina gita raiko on·enba iani bidingo talatanirangko on·china gita East Garo Hills a·jani SP mikragataha. Dos dakgipa manderangni kosako chinga rakbata ja·kurangko re·na gita man·aha aro noktangni manderangna kakket bichalko on·na gita man·joknenba kobor re·atanirangko niksona gita man·enga. Me·chik aro bi·sarangni kosako ian dake namgija kamrangko ka·enggiparangko chinga patoknoko sastirangko on·na gita jotton ka·enga inenba u·iatanirangko on·aha. Minggipin koborrangko knaengkuna. South West Khasi Hills a·jani ning·ao donggipa Mahaskula jolrangona dakanggipa ramarang bang·an nosto ong·atako man·srangaha. Jeon songre songbatna ia biaprangona re·angna gita man·jaengachim. Ianike ong·engani a·sel, ia jolrango songno a·chenggipa manderang neng·nikanirangko changrongna gita nangtokengani gimin, ia jolrangonoba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma an·tangan re·ange nina miksonganirangko dakengainba koborna u·iataha. Ianike koborna u·iatanirangko man·soaha, Mahaskula jolrango mikkalrang jime wangani ja·man, chirang dal·baenba manderangni nok jam aro dokan bajarrangkoba iano chu·gimikon noksan ong·atanirangko nikna gita man·engachim. Chirang pe·ange samtangtangchin ramarang chu·gimikan champengatako man·tokaha. Ia jolrango dokanrangkoba chi man·pakenba ramarangosa man·gate donganirangko nikna gita man·pilenga. Bostu salgipa garirang re·angna gita man·tokjaenga. Manderangna cha·ani ringanirangko ba bosturangko sokatangna gita namen apchangket ong·gipa biaprang ong·ani gimin ia biaprangona sokatna man·jaenga. Ia jolni manderangna Budbal salni bako Indian Air Force-ni gita kg 2,100 ong·gipa dingtang dingtang cha·ani ringani ba bosturangko helicopter gita salangenba on·aina gita man·aha. Ianike ong·genchimoba ia cha·ani ringanirangkora chu·onga gita cha·na ringnarang chu·ongatna gita man·joa. Maina iako badita salna cha·e dongna gita man·gen. Ia neng·biani ong·engani gimin ia biaprangona skanggipa rama jal·angrangko namatchengna gita nangao ga·akenga inenba u·iatanirangko on·angaha. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma South Garo Hills a·jaonoba re·angenba chibana ong·gipa biaprangko aro nosto ong·gimin biaprangko nipilenba chu·gimik dakchakanirangko on·na gita paragataha. Budbal salni bako mangmangsan ua Karukol aro Siju jolrangona chi joljol gita sokangenba nipilanirangko dakaha. Balpakram National Park sambaonaba re·angaha, jean una officer-rang Simsang chibimani through feet 20 mang ong·a inenba paragataha. Re·anggipa Monggolbal salni bakon a·dokni Chief Minister Daluoni a·bachengenba South Garo Hills a·jani dingtang dingtang biaprangona wenangaha. Aro obosta ong·anio neng·nikanirangko chagrongenggipa ba sigipa nokdangrangna tangka paisani gita dakchakanirangko on·baha. Neng·nikanirangko man·ani somio salsana skangsan Meghalaya a·dokni Chief Minister bang·a Sijuni bakrango niangaha aro ia neng·nikanirangko man·ani somio ua manderangna ka·dimeanirangko on·na gita uamangni approve ka·giminko parakenba donangaha. Jean da·o ru·utgija sal somoini gisepon Siju C&RD Block gitalko songe on·ok inenba u·iataha. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani koborna parateni gitade, ia Sijuo da·o namen C&RD block-ko nangchongmotgipa ong·enga. Maina bang·bata chel·bea biaprangonasa chinga nangchongmotgipa kamrangna songre songbatna nangengachim inenba songni mande u·iataha. Ia Sijuna gital block-ko man·bana Rongara Siju constituency-ni NPP MLA Rakkam A Sangma kamrangko ka·aha, aro anga badirabachangna iani gimin gisik ra·taitaiatanirangko on·angaha, jeani gimin da·o chu·sokgipa ong·na gita man·enga inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. A·dokni bang·a bakrangon bang·bata development-rangko sokatna pangnan ia block office-rangko nangchongmota. Ia block office-ko chinga da·o na·simangna cabinet meeting-o approve ka·manaha, jekon da·o block-ko inauguration ba nokdonggae on·angnasa nangenjok. Iasan ong·ja uamang Dadengrekoba district songna gita kamrangko ka·enga inenba nikna gita man·skaigen. Block-ni bidingo jekon memorandum-ko MLA aro public, ia area-ni public angna on·ahachim. Ian bidingo anga dal·gipa meeting-ko organize ka·na miksongachim. Indiba ia obostarangni a·sel chinga man·jawaha. Indiba angni re·baani miksonganide, na·simangna gitalgipa Siju block-ko on·na, aro uko name uko inaugurate ka·na, block gitalko inaugurate ka·na re·baani miksonganichim. Unigimin man·jaoba anga dake na·simangna da·alo ia somaini gisepo, dukni somaiba namgipa, mingsa mangmang kusini koborko anga on·na sikenga. Chinga government-ni gita na·simangni Siju block-ko chinga approve ka·jok. Aro ia block-ko bang·gija somaini gisepon chinga iko inaugurate-ba ka·gen. Maina gimikming discuss ka·eming chinga uia Siju area-de block-ko nangchongmota. Aro ia block-ko man·na MLA rakbeen bia kam ka·aha, na·simangni CEM-ba rakken kam ka·jok, aro re·anggipa bilsionin namen bisong pressure ka·eming ia block-kode nangchongmota ine MLA-ba aro CEM-ba dabiani gimin, public-ba angko grongahani gimin, chinga iko meeting ka·eming ia block-ko approve ka·aha. Sal somairang namani ja·mano aro ramarang gimikan tip top ong·ani ja·mano chinga, anga program-ko daktaigen, anga re·bataigen, aro officially Siju block-koba anga inaugurate ka·e donanggen. Unigimin anga ia koborkoba da·alo on·na sikenga, maina ia dakgipa dukni somaio maikoba at least kusini kattarangkoba public-ba knana sikenggen ingipao anga iakoba na·simangna parakenga. Minggipin koborrangko nikna, Shillong songjinmani township-o gital rikenggipa Assembly Building-ni Prochong be·groani bidingo da·al salni bako Indian Institute of Technology, Guwahati IIT-ni gita proof ba sakkirangko mesoknaba dongaha inenba kobor itanirangko man·soenga. Jekon da·o rika matchotna skangan ia dome ba Prochongni be·groanirangko nikna gita man·achim. Ia biapo May-ni 22 tariko be·groani ja·man Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma, dambri India a·songni IIT-rangko didiangaha aro sakkirangko mesoke on·china gita ge·etanirangko dakangaha. Senior officer-ni koborna u·iatani gitade, iani bidingo damgni dake sakkirangko mesokna gita jotton ka·enga aro iani gimin audit ka·anirangko dakenga inenba Sukrobar salni bakosan koborna u·iatanirangko on·angaha. IITG-ni gita iani bidingo non-destructive test ba ia building-ara baditana kingking bilakanirangko on·na gita man·achim, ba maikai bilakanirangko on·na gita man·jachim, iani bidingo porikka ra·anirangko dakenga inenba kobor iatanirangko man·soaha. Iano dome mangmangsan porikka ra·aijoa ineba chu·gimik building-rangkon baditana kingking name rika ba rikjachim, iani bidingo chu·gimikkon audit ka·eba test ka·e nianirangko dakenga inenba kobor iatanirangko man·soaha. Iani report-rangko sal 15-ni gisepon on·anggen aro iani ja·mansa iano kam ka·anirangko a·bachengatgen inenba officer u·iataha. IIT-ni gita iani bidingo chinga dome-ko porikka ra·e nina gita a·bachengataha aro sandirokanirangko dakenga. Iani sample-rangko ra·enba chinga building-ko name dake nirokanirangko dakna gita a·bachengajok inenba aganangaha. Ia report-ko jagnini gisepon chinga submit ka·anggen inenba koborna iatanirangkoba IIT-ni gita man·soenga. Minggipin koborrangko knaengkuna, West Khasi Hills a·jani song 39 songrang Langpiko man·chapenba an·tangtangni identity card ba election photo identity card EPIC-ko Assam a·dokni jekon issue ka·angachim, iako galenba Assam a·dok baksa bak ra·anirangko galenba da·o Meghalaya a·dok baksa dongpana gita skanirangko uamang paragataha. Ia paragatanirangko mijal salni bako koborna u·iatanirangko niksona gita man·enga. Aro iani bidingo National People Party-ni dal·gipa saksa koborna u·iatanirangkoba on·angaha. Assam a·doko bak ra·giparang da·o Meghalaya a·dok baksan bak ra·na gita nangnikanirangko paragatenga. Ian gnibachangna Assam aro Meghalaya a·dokni simarini bidingo nipilanirangko dakani somoio ong·aha. Meghalaya aro Assam a·dok sima ario songdoa a·chaenggipa manderang jerangan Assam aro Meghalaya a·dokni simario ga·akgipa biaprang ong·achim, ia biaprango songdonggipa manderangnade dolgni Assam aro Meghalaya dokni scheme-rangkon bang·bata changon on·rongenga. Aro uamangna dolgnini a·dokrangnin effect-rangkoba on·rongachim inenba bi·etanirangko on·angaha. Ianike ong·genchimoba da·o dipet anga song 39 songrangni Assam a·dokni effect-rangko galenba Meghalaya dok baksa bakrimna gita nangnikanirangko niksona gita man·jok inenba National People Party NPP-ni dilgipa aro District Council-ni saksa Rambrai Jinramni koborna bi·etanirangko man·soaha. Ianike Meghalaya a·dok baksan da·o bak ra·na gita nangniktokenga gimin aro Assam a·dokni on·gipa effect-rangko da·o galtokengahani gimin ba surrender ka·tokengani gimin ian Assam aro Meghalaya dok simaarini golmal gondogolrangko namatna gita dakchakbeani ong·nok inenba Bajo Pyngrope iani bringo didianirangko on·angaha. Pyngrope-ni koborna bi·etani gitade Assam aro Meghalaya dok simaarini bidingo batanggimin sal somoirangode namen neng·nikanirangko man·achim aro ian Memorandum of Understanding-o soi ka·gipani bidingo ong·a. Jeon da·ode 95%-na kingkingde ia biaprango songdonga·chenggipa manderangni Meghalaya dok baksa bakrimna gita nangnikanirangko nikna gita man·soaha. Da·ode 5% mangmangsan Assam a·dok baksa bakrimna gita nangnikanirangko niksona gita man·enga. Jean da·ode iako altuae namatna gita man·nok inenba koboro bi·etanirangko niksona gita man·enga. Song 39 songrangoni song 20-de Khasi songrang ong·a aro song 19-de Garo Hills-rang ong·achimba Garorangni songdonga·charanggipa biaprang ong·achim. Ia biaprangona nipilanirangko dakani somoio bang·bata manderangan Meghalaya dok baksa dongna gita nangnikanirangko parakani gimin uamangko Meghalaya doko chapatna gita nangnikanirangko aganangskaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko adita somoina skangsan na·simangna parakatman·aha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani bilakko mitela.